izinto ziyadaleka ungazicabangelanga ngithola ngeke ngithi galagala ungajoli ngiyangithola galagala uzojola uyangithola and yazi ama mistake ayenzeka phela ukwenza umntana ntwana yami awuplane ukuthi ngiyenza umntana ngiyangithola umntana uma ayenzeka ngiyangithola Maria plan as what by izithi abadala like angithi result ntwana yami usukujabulisa uyazi nawe mfethu uyazi sikhula kahle uyabona mina ngimude kanjani bheka mina nawe yabona wena unentshebe nami nginentshebe mara labo mama laba ngokuthi mina ngimude kuyo bazothi phela lo uyoyenzisa lo ngokuthi lo mdala you understand mara injalo yazi labo mama labo mfethu angeke athi umntanami uyangithola uzothi uzobiza igama la kamngani wakhe lo yena uyothi umntana wakhe bayamenza ngisasentwana ka uyazi ka hayi mina bengiganga ka labo mama laba uyazi mangaba nabantwana babo nje kahle hayi ukuthi bengiganga besiganga because ngeke ngigange ngiyiwami ngithola mara wena ngithi wogoyileader obvious ngizoba yileader kanjani because mina bengispeeder uyangithola sure mina futhi bengispeeder kalakala ngithi labo mama ka bacava nami futhi labo mama mina bengasabi ubachona nje hayi wena mama in uyangithola because vele bengisasentwana yazi ngisasentwana nje yonke into uyayenza man like awunandaba because angithi awazi ukuthi mara bas apply yazi ngithi labantu awazi bafuna kawuzu apply abakunisa isikhathi esibaya mfethu uyangithola yazi nawe ibaya noseziyabaleka shinqosi mara wena into ugayela into la kuthexekazini mina ezami ingcothi ngiyazikhulisa hayi mina kalakala mfethu achuze ngikhule kanzima ngithola hayi ka ngikhule ka time lami ngekho phambi kwami ngithola noma ngifuna intwana zami nje like ngikhule like ngekho phambi kwami ngithola nami ngifuna ukuba dafo zo noma etha wathi like yabona ka wangisipane mana ngifuna ukwenza show ukuthi into efunayo ngithola so azinano ingosi zami mfethu ngiyazenzela uyabona mara ngiyaphanda ngiyazidala Rino boy let camera phela no nasifone boy let camera nakutha msesho yazi thingivule ubani manje lo manje la ngimazi nami ngiqala ukumbona lo yabona le ukuthi soshutela ngaphandle yabona manje awathi thingivule ishopho izini Ola, thank you class for joining us once again. It's your boy tuning session that mnyama ngaphandle bemhlophe ngenhliziyo bathi sesho mnyama bariki galaxy boy bafethu niyazi fanda ngankwe one bafethu mphethi guest engadumanga next iyo engadumanga ka next manje lezi mezidume kudala ngithola ngenkathi zazo hayi manje ngithola kuya nazo nezidume ngento ezinye game guys fana kanhle intwana yami soba neconversation yana ngithola sithi ucoca nyana ngento zasekasi into ezenzakala ekasi and by the way new show le bafethu iRingers podcast Vetus Twins ayisekho manje so it's now Ringers podcast Vetus Msisho because izinto ezenzakalayo niyazi like izinto ezenzakala kusemhlabeni yina ngithola yebo ba semhlabeni so ntwana uthi ntwana yami ugrand mfethu mnandi kalakala ntwana so ngicela ushenyana ngeintro bakucabe ngara ngithatha sure mfethu mina ngicavakala ngolife ifeli marigama lami lamampela ngiseketonkuna lo mali yekasi Protea South zone 1 mfethu sure Protea South zone 1 ntwana yami ikasi lakho le kasi mfethu yazi ufila kanjani uhlala ezone 1 phela izone 1 yazi ikude nezinto imall ikude iclinic ikude nina semlaki infair ngathi nisedleni so like ngiyabasela ntona yami hayi ka ngayizivaleleke eblind ngithatha yonke into ile ma7 yazi wamele mina ngesikhuphuke man yazini noma fair nemodi kawo manje ufike nini ethatha ngoba mina ngokuya kwami akunamuntu uzalelwe yintwana ezalelwe like sonke sifika sesifika kayi yithi laba mfethu mfethu nasikhulela yika uzalelwa yini mfethu akunakuthi ubuye emakhaya samoya next mina ngumuntu wayiyekasi mfethu ngikhulele yini ngizalelwe yini emakhaya mfethu sibabona ngokuvakasha yazi mfethu nawe ufika nje yiyekasi ngithola khona yini mina vele that's why ngibuza ukuthi ufike nini wena because mina ngifika country wena already so ukayiya ngithola
ngithola and by the way mangifika first yabona first day mangifika yithatha cameraman nginaku umuntu vele uqala ngambona ngithola like ayathi vusi ya angiwa meyihlale next door le ngithola ayazi meyihlale next door nje manje kudala ngicaba njaya so ngicela ungitshele like ukuthi wena sithi uhlale kahle ungenzi next iroutine yakho ilanga injani like into oyenzayo wena asho jamani hey jamani iroutine yami ayiyekasi intwana yami ayazi mfethu thina siyaziphandela kawo yazi mawuyindoda sibade kwamele mfethu uvuke kawo ubone something sibade ngithiwa ngeke ngizohlala kuphela iyekasi ngingazi ngiyenzani kawo kwamele ngijikajike ngigcwala ikasi ubone ukuthi kwenzakalani ngithiwa yini ukujikajika manje obvious mfethu yazi mawumjida mfethu kwamele uphathe into yokuthenga ngithiwa so kunala uphanda khona before sifika la uphanda khona ngicela ungitshele ukuthi wena mawasakhula ntwana yami like ngifuna sishake la lena ngithola ungitshele ukuthi mawasakhula mawuyintwana enjani feri ukhule ekhaya elinjani discipline ngoba kunele istory engizwayo ukuthi yabona bonke abomacala bakho mababhayizile ne nokublame life umntana makangalala endlini kublame life umntana uyatshontsha kublame life so ngicela ungiganyana background like la ubuya khona wena ungitshela ukuthi ukhule kanjani ukhulela vaya ngithola isikela uyeva hayi mina nto yami mfisho bheka shothi manje mfethu mina kabe ngilezi zingazwa mfethu mangisakhula ngithola hayi kawu sena mfethu sikhule kuniwa kawu ekasilethu yazi mfethu mina nto yami ngisasentwana kawu yazi kawu hayi mina bengiganga kawu labo mama laba uyazi mangaba nabantwana babo nje kahle hayi ukuthi bengiganga besiganga because ngeke ngigange ngiyi-one ngithola mara wena kithi woboyilida obvious ngizoba yilida kanjani because mina bengispeeda uyangithola sure mina mfethu bengispeeda kalakala mfethu labo mama kawu bacava nabo mfethu labo mama mina bengasabi ukubaconda batshela ukuthi hayi wena mama in uyangithola because vele bengisasentwana yazi ngisasentwana nje yonke into uyayenza man like awunandaba because angithi awazi into e-wrong ne-right mfethu benjalo so moganga into ezinjani phela ntwana awukhulumanga ngathi moganga like kanjani into kanjani moganga kanjani ntwana thina yazi mfethu sikhule kawo yazini kasilethu yazi kasesikhula kulo mfethu yazini camekeze ibhazi yadaleka ngithola thina besiyile intwana lezi ukuthi mfethu yazi kunentwana zasema-7 kunentwana zangayiya ngithola obvious mfethu sihlezi kuneclash kawo into ebhaya mfethu kalakala ngithola ezibhaya ngeke ngizikhulume ngithola ukuthi vele yazi amaclash wasekasawaphica ngithola njalo isikela ntwana yami uthi ungeneva amina isikela kawo yazi mfethu geleze iyeshawela kawo eGazankulu high school yami mfethu ngayishayela i-Almond mara almond ngifika no ngithola ufika no match 11 la ngithola and then before mangisuka eGazankulu ngisukile ngaya eProgress ngithola Progress la ngafika ngashaya G8 G9 ngabuye eKasi ngithola bangibuye eKasi bangiphosa file edladleni ngokuthi vele yazi igqameko kawo yazi bekuphosa wayapha emakhaya bangiphosa bangisehonco kubuya la mosemakhaya ngabona ka impilo yasehonco yamisa kawo usarina ngempilo yasehonco vele ungitshela i-different impilo yasehonco nempilo yakayini hayi ka yabona ka impilo yasehonco kawo hayi impilo yasehonco slow mfethu isilo kanjani no like ayifani kawo nempilo yangayiyo ngithola impilo yangada kawo like izinto zangada like slow mfethu yazi impilo yangayi i-fast ukudlula yasemakhaya nezinto ngada like izinto sizifika sekukudala you understand like izinto ezinjani like ngingathini angi-understand ukuthi ngayibeka kanjani ne mara into engiyaziyo ukuthi impilo yasemakhaya islow ngithola islow angazi ngayibeka kanjani mara impilo yasehonco slow ntwana yamisa kawo obvious mangingakhulelanga emakhaya kawo angeke ngikwazi ukufika emakhaya ngifike ngiqala impilo yami grand because like impilo yasemakhaya ngijwayelanga ngithola mfethu yazi for ukuthi uphande ka angazi nokuthi uyiqalaphi indawo mfethu kwamele uqala uyifune mfethu ufunda abantu yazi ukuthi kuphilwa kanjani eKasi lakhona yangithola manje yiyo eKasi yazi mfethu so wena like into kahle kahle mekhawathi ukuthi mawungakhulelanga kada uyeka raso umkhoti inyanga
mina ngiyeda ngiyosha G10 ho mfethu amsomahodi ngithola bese ngimkhulu yeah into enjalo yeah so wafika Almonte and then Almonte wena Almonte ufike kule era le la unokhupha khona kunama gangsters ngoma triple D into ezinjalo so kufika kwami Almonte kawo yazi ukuthi sasikhathi lesiya sokuthi vele mfethu lazi ngifike ngesikhathi esirong kahle kahle ngithola and obvious nami yazi ngidume ngani mfethu yeah boy dume ngokuthi hayi life vele akezwa life mfethu kwenzakala kanje life in life ineskin yabo life bashaya abantu yangithola uyemol so izinto ezinjalo mfethu yazi kawo yeah yazi mafikile kawo khona intwana mfethu mazidala igameko zizovutha kuwe obvious yangithola sekuba namaclash egela yangithola into ezinjalo marada wasikuzo zonke lezo izitori zamaclash ubuwa straight amariskolo fake hayi isikolo ngisicedile ntona yami isikolo ngisicedile sicede isigela 2022 Isho kudala uhlele kahle musikaba yami ntona yami kudala ngihlelile kahle mfethu so dala kuleyo period ucede isikolo ke leso sikhathi kunalawo bewasipana khona cause mina since ngigoma kakhulu nawo hayi ukazi wathi uyispanini kabe yami ntona yami yazi ispanini kawo sisikari siye kahle ngithola kunzima hayi ka South Africa yonke yeah South Africa yonke uyazi mfethu ugcwele nawo sazungibona kanje mfethu mina ngesipani ka mara since ngicede isigela since kawo bengishaya leadership yamthola leadership ma 3 months dayo yamthola Mount Moshama leadership it means ukuthi akusile leadership i1 is more than one phela mathi so understand isishama leadership engani file kawo ngathi ngishaya leadership ayi2 file yamthola iagriculture nenye ka mara liya mfethu ayingikaphe emoyeni mfethu because angeke ngikhulume ngayo agriculture hayi agriculture field ngishayile ngoba ne certificate yeah ngashaya certificate sakhona so ne certificate wena se agriculture yazi nemali like farming yazi grand like grand like ngiyakutshela like ngihleli ngiphethe certificate into ezinganisa fair mara man life siziphethe le certificate mfethu mara mas apply yazi mfethu labantu awazi bafunani kawuzu apply bakumisa isikhathi esibaya mfethu yangithola yeah yazi nawe ka ayikho into ozoyenza nawe yangithola mara kumele nawe mfethu ugade umzila mfethu mara ngakuzamela indawo nyani wakhona ukutshala izinto like sure mfethu yazi ayikho into engithanda njengaleyo mfethu yabona nje uyathanda ukutshala yeah mfethu yabona ka uma umuntu kwamele mfethu uzame something mfethu like izinto mara like yona riding agriculture uthande mase after leadership cause ngikhule nawe ngongakaza ukukhuluma ngento zokutshala like into ezinjalo ngeke kwazi intona yami agriculture into zethu yabona nasesigela kawo ngifuna ukushaya agriculture field ngithola sure mara ukuthi like igela lezi bengeleza kuzo bezinganayo agriculture ngithola yeah no that's why uthola ukuthi mangibona le leadership agriculture ngabona opportunity ekuthini jenayi agriculture vele dala ngifuna ukufunda ngayo yangithola yeah fili hayi ngayenza izinto vele ziyenzeke ngangena la fili bekuyi contract yabo ma 3 months la nifunde fast mus after 3 months and then fili after 3 months one guy certificate basika certificate zakho mara I want to try this one keep on applying that yazi mfisi endlula ukuphana mfisi so apply ka so after leadership akazwa span or kunala span khona angaze ngaspana mina kalakala mfisi ama piece job kuphela ka ma piece job la kanjani like piece job lokuthi uyavana kharafa thi ngishanyele licharity yabona mina ngithola kuyinto injalo piece job piece job kalakala hlukene ngithola mina obvious ayazi kasi ka cover abantu kasi ngithola yazi kunokufika iHotman lethi ntwana yami impela yazi vayisubamba ngayi content enyana eliyenzakalayo ngithola ngithathe iHotman ivaye shayithenda sibuye umuntu yazi loba make izinto ezinjalo mara kuna lesikhathi ngogcine uya ePick n Pay kwenzakaleni la like why ungasayi la ePick n Pay ePick n Pay ka bengisipana ngithola ngispanile Pick n Pay fithi ngithola mara ngibonile ukuthi into engispanela la ngispanela ka transport kuphela mfethu ugalaka into bengibasela ka like ngise ukuthi imali bephelela ku transport mfethu ngithola bengibona nami ukuthi mfethu emanti nje imali abangibhadala yona ka akufani ukuthi ngisebenzele ihala mfethu ngithola yonke yophelela ku transport
phela ku-transport yonke. Usibane wamemathi la. Ada mfethu angeke ngikhulume ngama-once yangithola. Khuluma ngama-weeks mfethu. Hayi wena. Nami bese ngibona ukuthi nje yabona ngawe ngathatha isikhathi sami nje ngaqeda imanti la. Hayi imali kuyafana ngiyobhadala kumachonisa yonke. Yangithola yophelele kumachonisa engiyosala nganani. Umncane kangaka ube wayi kumachonisa oboleka imali. Mfethu bekwamele mfethu isipani bengisifuna mfethu yangithola. That's why uthola ukuthi ni gcina sengiya kumachonisa ngithola imali ye-transport la ukuthi ngivaye ngesipani yangithola. Because isipani vele into bengiyifuna gaw like inhliziyo yami yonke gaw. Ngithola. Ya ngiyakuzwa mfana. No bekuyimust ukuthi ngithole le mali ngivaye ngesipani ngithola. Yeah. So yeah, like yazi mawuzi-introducer bengi-expect ukuthi uzosho ukuthi ngo-life father of how many kids understand. Mfethu ubheka hayi gaw. Abantwana gaw nginabo ngithola galagala. Yeah boy, uyazibelela abantwana ntona yami. Ngina-2 abantwana mfethu. iCherry nomjida. So like into vele enyenze ukuthi vele ngifuna ukuthi ngiringe nawo fandaha kakhulu leyo part like ngoba awusipani ikasi and nokuloma nomndeni wakho khosena so nomndeni so like uyenza kanjani ukuthi like usupport la ngoba like yazi ezibhaya no seziyabaleka sishinqosi mara wena into ugayele into la ukuthi ehlekazini mina ezami ingcosi ngiyazikhulisa. Mina kalakala mfethu achoose ngikhule kanzima gawo. Ngithola. Mina gawo hayi gawo ngikhule gawo itime lami ngekho phambi kwami ngithola. Nonama ngifuna izintwana zami nje like izikhule like ngekho phambi kwazo ngithola. Nami ngifuna ukuba dafo zona. No matter what like yabona gawo ngisipane ne. Mana ngifuna ukwenza show ukuthi into efunayo ngithola. So azinano ingcosi zami mfethu. Ngiyazenzela yabona mara ngiyaphanda ngiyazidalela ngithola. Angisipani so ngikutshelile ukuthi ngizokubamba ama-piece job uma ngibamba i-piece job ngiyayenza uyangithola. Yeah. So ungathini kule ntwana lezi ezibaleka abantwana ezingazingeni? Lezo gawu uzobhayiziseka blind empilweni ngithola. Yabona gawu so ubaleka umntana wakho gawu balekisa inhlanhla mfethu. Inhlanhla kanjani umntana kwamele ubhaye amaphampasi yakhe inhlanhla lento le. Umntana wakho igazi lakho lo muntu kalakala uyangithola. Kuzobaleka igazi lakho. Wena abazali bakho waye bangakubalekanga. Wena wazi ukwazi ukubaleka abanye abantu uyangithola. Ungabaleki umntana wakho mfethu. So uzibaleka umntana wakho uthi ayophila nobani. Uyangithola. Ngiyathola. Yeah mfethu. Ngeke ngizobaleka abantwana bami ngenxa yokuthi uyangithola. Yeah. So amapha ama-challenges obewafisana nawo through yonke into ukuthi ube nomndeni usasemncane. Like into ngathi intwana ke njengami mina ngingancosi. Yini into wamele ngi-avoid ukuthi ngingazitholi ngu-situation le yakho nkabi yakho? I mean into ngizonitshela yona bafethu ne. Yeah boy. Ukuthi sazumjida kanje gawo. Izinto ziyadaleka ungazicabangelanga ngithola. Ngeke ngithi galagala ungajoli. Uyangithola. Galagala uzojola uyangithola. Yeah. And yazi ama-mistake ayenzeka phela ukwenza umntana ntwana yami awuplane ukuthi ngiyenza umntana uyangithola. Yeah. Umntana uma yenzeka uyangithola. Maria plan wathi bayizithi abantu abadala like yakithi abarizathu ntwana yami usukuzijabulisa uyazi nawe mfethu sazumjida kanje kwamele uzijabulise uyangithola. Angekho umuntu ozothi siyintwana kanje ngithola. Ngeke ngizothi ngiplana ifamily kanjani ngingasebenzi. Anginamali angina-next izinto zazidalekela mfethu ngithola. Yeah. And masezidalekile izinto ayikho ukuthi wena uzoyichange lento leyo. Uyangithola. Into maseyidalekile idalekile. Kusana kubuyela emuva. Ngithola. Yeah. So no ke yazi abantu abadala no kuma group chat emphakathini bayakhala ngingade life le ukuthi abantwana babo abasayi esikolweni baphuma endlini bagcoka uniform mara uthola ukuthi baya ku room elele umuntu somewhere bayobhema ama-okha pipe babhema insango baphuza amatshwala and ngazi ngey'khathi zakho kube nalesa sikhathi moyenza la ngiyangithola. So like yalo neqiniso yini wena ucaba ukuthi yenza ukuthi labantwana bangayi esikolweni baya kuma-hawker pipe bayobhema ama-hawker pipe into ebayenzayo? Labantwana inkinga yabo ukuthi abamameli ngithola. And swazisa amajita kanje uyazi thina amajita kawo uyazi sizithandela izinto. Yeah. Ngithola. Abantwana mfethu
bayohlezi bathanda izinto galagala uyangithola abazali babo noma bangabakhuza kanjani uyangithola labantwana laba abamameli uyangithola and labo aboma angeke ngithi abomama ba wrong ngithola for ukuthi bangagada abantwana babo ngithola abomama bekwamele bafakele abantwana babo imithetho uyangithola uthi mntanami makukanje kwenziwa kanje uyangithola kunesikhathi sokuthi wena kwamele uyenze into ekanje uyangithola for example mntanami vaya esikolweni uyangithola mara bayabayisa esikolweni ngize abazali babagcoke bababhayela uniform ukuthi angithi babatshela ukuthi kwamele esikolweni like into ababonisa ngakuthi isikolo si-important ngoba every year babhaye uniform abababonisi kanjani baloko bathenga uniform abababonisi bathenga i-uniform uyangithola abantwana bafuna ukhulume nabo ungathengi uniform manje uthi mntanami hamba esikolweni uyangithola umntana mfethu kwamele umsupport ukuthi mntanami hamba esikolweni kuzoba kanje nakanje yabona endlini kukanje uyamthola umkhombe like ezinye izinto angaziboni yena umntana ila naye azokwazi ukubona khona ukuthi yazini kwamele umuntu aye esikolweni man yabona ukuthi umuntu ukhula kanjani kwamele mfethu nami ngiyenza into eyenza uma-oledi kuze athi mina ngiye esikolweni uyazi why afuna ngiye esikolweni uyangithola like okay ngiya-understand so like wena uthi cause ukuthi labantwana bangayi esikolweni baphelela baloko babhema amokha pipe emaromini ukuthi abamameli and abazali babo ababatsheli like ababatsheli ukuthi if awuye esikolweni ababatsheli kahle ngama-consequences uyangithola khalakhala injalo le nto le so ngeke ngisakubuza labantwana abafuna ukuzilawula uyangithola okay kungayenzeka ukuthi abanye abazali bayabatshela abantwana babo ukuthi mntanami vaya esikolweni ngenxa ye-pressure umntana atshela umngani wakhe ukuthi emfethu umngane bheka sicwile ngala kubusibani bani uyangithola naye ngithanda izinto uzolandela lo mntana lo because yini i-pressure because abangani bakhe basuka bangayi esikolweni naye obvious uzolandela labanye la bayakhona uyangithola abangani yiyo inkinga kulabantwana uyangithola so kahle yikasi akumelanga ukuthi mina ngaba nencosi ngaba grand ngitshela ukuthi ungabi nabangani at all like ungabi nabangani mntanami hayi le i-wrong leyo ngeke umkhethele umntana ukuthi mntanami iba nomngane okanje uyangithola because the moment umkhethele umntana izinto masezibhede uzothi uyangithola uzompethela kanjani ngoba uzoya esikolweni angithi akunamngane ozomfakela i-pressure uzompethela kanjani ngoba uzoyisiza bakhona ungakhothi ukuthi umntana akafunda eyi-one makaye esikolweni uhlangana nabantu bayenza ubungani uyangi-understand umntana mfethu advise ngento egrand uyangithola tshela umntana wakho ukuthi mntanami bheka abangani ungaba nabo mara kunesikhathi sesikole uyangithola wena funda awazi ukuthi umngani wakho wenzani ngasekhaya into yokucala uyangithola ungalandeli abangani bakho mara mina ngokubablemanyana abazali kule nto le like life intwana ngeke uzoyeka umntana wakho every day ubuya ngabo-10 ebusuku and umntana wesikole ubuya ngabo-9 okokuqala wena umzali uyangithola mfethu and okokuqala wena umzali uyangithola wena ezumzali mfethu it doesn't mean ukuthi umntana wakho makaye esikolweni uye esikolweni ngokuthi vele kwamele ucheck incwadi zomntana wakho mfethu makabuye esikolweni mara yazikasi abazi-check yabo into esibulalisayo le thatha ngitshela ukuthi abazali sometimes bayabayenza labantwana ukuthini bayenze lezo zinto abaziyenzayo uyangithola because why uyazi ukuthi umntana uma-oledi makangambuza ukuthi why uyile esikolweni na uzothi ngeke athi ithi ngibone iy'ncwadi uyangi-understand into yenza ukuthi labantwana laba like bangabi nandaba mfethu bazidalele and nakhona like mara ngiyakuthola dana leya because yazi nayikasi ugcwele labantwana abafero maphiri vava uyangithola wena khalakhala labantwana abamameli hayi ukuthi labantwana laba abanabo abazali ugijima ekhaya ngokunceka ukuthi umzali wakhe uthanda izinto lo mntana uthola ukuthi umzali wakhe u-street uyangithola labantwana bagcina sebayabaleka izinto ezinjalo and abazali ba-grand for ukuthi babe street because bakuprotecta kwizinto ezibhayo uyangi-understand manje labantwana bona bazibona babafazi nabo uyangithola ngoba zenzakale vele izinto ezibhayo zenzakala once ubaleka endlini wena engujeni nabafana abayi-13 like nabogele ongabazi ngoba like yabona like
sikubeni into manje Mpepha. aferi ntwana yami isho ukuthi isoyiceda manje yabona ukuthi sesha abantwana besikolo sebaphumile no and bazoyenza irasi usho ukuthi mina nawe sazoringa ngithola ungitshele ngento eleze gangsterism sesingenelele phakathi yangithola ngoba wena uyiboss impilo next kanjani egalakala uyiboss labo mama laba obvious swazi sikhula kabi yabona mina ngimude kanjani bheka mina nawe yabona wena unentshebe nami nginentshebe mara labo mama laba ngokuthi mina ngimude kuyo bazothi phela lo uyoyenzisa lo ngokuthi lo mdala you understand injalo yazi labo mama labo mfethu angeke athi umntanami yangithola uzothi uzobiza igama la kamngani wakhe lo yena uzothi umntana wakhe bayamenzisa you understand injalo ntwana ngicela ubatshele ba-subscribe la subscribe-ani la bathe yini konje Ringers Podcast la yakamsishu msishu bani msishu injalo asibonge siphinde sithokoze sithubuze yanko